Kiambia kemo kiabangina batakano akimanyakanite buna sauti ya wajane iko kegendrete gose miabange na bangina batakano enchira wente kwerenda na komenyakare kiri uchumi agendrete gokonga umuliki itondemo Steven na roboti rwa senchira yobwikirano ayo mongino muboraka nyasaye na gwachete nichoto kwanerane Nekiombe koreta mabatakanwa kurwa ase chibunge kianda chie county ya Kisii omwaka wa gatatu bono. Ndwana gutako mungino muboraka omwana yaserikwe achigwechanda ngaki omwana oserikwe na bagocha se director mutebi omwana oserikwe school fees igwo bokongumbwate twacha amo twabeke metwamo twateba bana kitogokora oyu no yo minto twachanga chibesa twamwamu naga soft loan enyane yane gocha sabura kabalezi kogaria onde bwensi oigure kiombe ya sauti ya wajane gaki aturigiese tole aturangeri ntunturi gusaba transport ndori gusaba kende kigwa tutebiringa no bwate gikundi nigo tugocha pakororo tweche twabasomi twabatemuna mogochamo muna mogokora twegendererie Obo mono kubwaterana kwabo kwabakonyire gutwara emiroberi emiya yogosirana kwegendererie ywere amo na obosoni bachengerete obwa abaire echirengare goikamache ngumbu Pendesa ka advice agateba ti esinginjo ni maite gusona Pendesa amanyete gusona na nje manyete gutara na gukwana Pendesa agatesa inginjo maite gusona sibiningi iyo ngo isaranza nabangina mboro kibona to gusona bona bageni mbale batutalirete bagacha na bagatoya order y'ebintu chimati chianse bagatwa marieta nchondo osaliga chigopie chinse chiri chobokendu bagatwa order nene nturi kunyara guikirani paka nturi kunyara kubanyara rindi batagiti chigopi nonye 200 kwanyora abakeba maite gusona ogosaba kwabo nabasubati abatakanwa korema wesoki na gosoya biombe ebyo birabasire aseme chandera abo abangina baliska mbaramanya mbarasomi guguchime bamanye kera basomi guguchime bamanye nga ninkyo mungino muboraka gwetera nali barabeka nama ayo mongino muboraka no muntu bwegenjo asekenyoro nichoto kwanerane Emiaka 3 magayo gochaka gwekiombe gia sauti ya wajane nigo bona bagote bagokeire emirobiriri banyarire gutwara goikira boniga ase barosirie bintu bune bimbobolere tiga na banyarire gusirana wetero murobiri obo otable banking ase bona bwatamaro buna sama tukagocha wetera gutwara babwatani abange nabasubati abanga aboraga kubwaterana banyarire goikeri amarora mange ginko reporter eta seni kia Ndizi TV Elietaliane Ndemo Steven